Hospital Nasionál hato'o proposta ba Ministériu Saúde atu halo tan rekrutamentu ba pesoál saúde 600. Númeru pasiente ne'ebé kada loron aumenta iha Hospital Nasionál no pesoál saúde la sufisiente atu halo atendimentu ba pasiente sira, nune'e Konsellu Diretivu Hospital Nasionál halo ona mapamentu, submete ona ba Ministériu Saúde hodi halo tan rekrutamentu ba pesoál saúde sira. Diretora Servisu Administrasaun Finansas no Lojístika hateten, tuir mapamentu ne'ebé iha, presiza rekruta tan pesoál saúde 600, kompostu husi médiku espesialista, médiku jerál, enfermeira, parteira no tékniku aliadus. Rekursus umanus ninian, ha'u submete ona mapamentu rekrutamentu ba iha Ministériu Saúde, por volta de 600 pessoas. Ne'ebé mak kompostu husi médiku espesialista, médiku jerál, enfermeiru, parteira, no mós tékniku aliadus. No staff tékniku sira seluk ne'ebé ita presiza atu rekruta tan iha tinan 2025 ne'e, maibé sei sentraliza hotu husi iha Ministériu Saúde. Ita submete planu mapamentu, maibé rekrutamentu sei hala'o iha Ministériu Saúde. Kona-ba enkuadramentu, ha'u mós prosesa ona pesoál, funsionáriu ne'ebé mak tama ba iha enkuadramentu, no submete Ministériu Saúde para hodi prosesa. Totál pesoál saúde ne'ebé daudaun ne'e iha Hospital Nasionál hodi halo atendimentu ba pasiente sira hamutuk 1500. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, totál pesoál saúde iha territóriu nasionál hamutuk 6000 resin, husi númeru ne'e pesoál saúde ho estatutu permanente 4000 resin, no kontratadu 2000 resin. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.